Hello, Shalom. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ February pa 5 nyi, shiˉ pui 6 nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 25. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ. Nawˬ hui oˇ hk'e taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi gaˬ la paˇ neˇ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve pa taw leuˉ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ-oˆ. Awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve teˇ pawˆ htaˇ, nuˇ teˇ hkeh, hpuiˇ teˇ hkeh, hk'aˬ nyi chi nyi hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ teˇ geh tiˉ chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ leh maˇ shawˉ meuˇ ve pa taw, jaˆ nyi taˍ ve chaw teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. Nuˇ lehˬ, caˬ g'awˇ teh taˍ kuiˬ lo, chi g'awˇ teh taˍ kuiˬ lo ca caˇ e htaˇ, shu g'aꞈ dawˆ piˇ pa taw chi g'awˇ maˇ g'a caˇ. Hpuiˇ k'o, chaw chehˇ kuiˬ awˬ te caˇ yehˬ hk'aw k'ai leh, awˬ chiˇ kaˆ shaˍ muꞈ ku teˇ hpaˍ ca geuꞈ a te k'o k'ai maˇ hpehꞈ, shu g'aꞈ dawˆ piˇ pa taw maˇ g'a caˇ. Hpuiˇ leh nuˇ lehˬ k'oˆ daꞈ leh, hpuiˇ chaw caˬ g'awˇ pehˬ lo k'ai leh caˬ g'awˇ ca geuꞈ chi laˇ ve, nuˇ k'o, shu awˬ te caˇ yehˬ aˉ k'aꞈ lo k'ai leh oˇ kaˬ lo caˇ ceˇ dawˬ ceˇ teˇ hpaˍ ca geuꞈ chi laˇ leh oˇ kaˬ lo teh piˇ leh nuˇ geuꞈ laˇ ve, hpuiˇ caˇ ve, hpuiˇ geuꞈ teh ve, caˬ g'awˇ a nuˇ caˇ leh teˇ geh hk'e te chehˇ ve law tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˉ poꞈ yoˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve maˇ heˆ awˬ. Henˇ yuˬ kuiˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve k'oˆ ve chi, shuˍ daꞈ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ awˬ bon cawˬ ve htaꞈ dawˇ nyi leh te daꞈ tuˬ teˇ ceuˬ tiˉ k'o loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve chi maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve ha hkui shehˆ laꞈ hk'e le ve awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ tuˬ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˇ ve ha hkui laꞈ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha geh awˬ chawˇ muiˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ leh G'uiˬsha lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ awˬ chawˇ te daꞈ chehˇ ve yoˬ. Eˍdenˍ hkuˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ maˇ te leh, Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw maˇ g'a tawˆ e sheˍ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ teˇ nyi le teˇ haˉ le chaw yaˇ geh laˬ leh awˬ chawˇ te daꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na leh, awˬ k'o nyi hpehꞈ la leh venˇbaˆ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha laˬ ve htaꞈ chaw yaˇ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ mawˬ daꞈ maˇ g'a-oˬ. Awˬ chawˇ te daꞈ maˇ g'a-oˬ. Naˆ uˉ te daꞈ maˇ g'a-oˬ. G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ chawˇ te daꞈ maˇ g'a e leh, awˬ chawˇ te daꞈ ve htaꞈ luˬ k'ai taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ maˇ k'awꞈ chiˇ baˬ. Chaw yaˇ htaꞈ g'aꞈ ca leh chaw yaˇ htaꞈ awˬ chawˇ te tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh ngaˬ hui chaw yaˇ leh G'uiˬsha awˬ chawˇ k'awꞈ muiˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ htaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te ve yoˬ. Awˬ chawˇ te ve k'oˆ ve chi awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve tawˇ yaw daꞈ ve yoˬ le. Awˬ chawˇ te daꞈ ve k'o, chaw tawˇ yaw daꞈ ve, G'uiˬsha yaw laˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui, Yeˍsuˆ kaˇ ve, Yeˍsuˆ yaw ve hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na ve, ngaˬ hui hkawˇ G'uiˬsha na ve, chi ve htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e awˬ chawˇ te htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ lawˇ hpaꞈ maˇ g'a uiˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi leh g'a henˇ yuˬ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26, ka naˉ 36 te 46 hk'aw lo nyi htaˇ, Geˍseˍmaˍniˆ hkuˇ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ htaˇ, A pa-oˬ, kawˆ chi ngaˬ ponˬ k'ai g'a k'o ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ, nawˬ ve a loˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve. G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te leh tawˇ yaw htaˇ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ tiˉ maˇ g'a te. G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ g'a te ve yoˬ. Neˇ maˇ chaw yaˇ chaw chaw awˬ chawˇ te daꞈ ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ mehˍ laˇ. Neˇ maˇ geh laˬ k'o, chi ve kaꞈ loˍ ve, oˇ ve kaꞈ loˍ ve, chi ve kaꞈ heuˆ gaˇ ve, oˇ ve kaꞈ heuˆ gaˇ ve k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ lawˬ ve tiˉ te ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ tiˉ heuˆ gaˇ ve lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve chaw chaw yaˇ. Chi G'uiˬsha geh k'ai kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve tiˉ G'uiˬsha chi piˇ laˇ, oˇ ve piˇ laˇ, chi ve te laˇ, oˇ ve te laˇ, chi hk'e tiˉ k'oˆ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peu g'a na ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui awˬ tawˇ yaw ve, ngaˬ hui bon lawˬ ve k'o, G'uiˬsha tawˇ yaw ve law. Chi ve piˇ laˇ, oˇ ve te laˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve teˇ pawˆ tawˇ hkawˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ hk'awꞈ laˇ le. Maˇ piˇ laˇ g'a mehˍ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve law. Piˇ laˇ teˇ hkui law sheˍ k'oˆ ve cawˬ ve, awˬ hehꞈ chi ve laꞈ haˉ k'aꞈ yuˬ k'ai loˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve naˉ. Ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha geh tawˇ yaw ve teˇ yanˇ chi hk'e hpehꞈ ve maˇ g'a mehˍ. Piˇ laˇ teˇ hkui law sheˍ, ngaˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ. Hehꞈ chaw cawˬ law yuˬ k'ai law k'oˆ ve, chi hk'e le te hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha hpawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve. Ca taw G'uiˬsha k'awꞈ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui lawˇ na tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui na, ngaˬ hui hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha na, ngaˬ hui hkawˇ G'uiˬsha na leh G'uiˬsha hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui na htaˇ, G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ chawˇ te daꞈ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a law ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve pa taw aˬ miˍ bvuhˬ hpfuh hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ ve, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ miˍ bvuhˬ hpfuh chi awˬ hk'aw lo maˇ ponˬ laˇ g'a kaꞈ, nawˬ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ maˇ pui tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha tawˇ yaw chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh nawˬ ga laˇ tuˬ cawˬ k'o, ha ga laˇ-oˬ mehˍ, aˬ miˍ bvuhˬ hpfuh hk'aw loꞈ e yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. G'uiˬsha k'oˆ piˇ, Ngaˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ. Oˇ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ k'oˆ chehˇ ve nyi, aˉ hkeh hpeh tcuh leh aˬ miˍ bvuhˬ hpfuh hk'aw baˬ keu piˇ-oˬ. Aˬ miˍ bvuhˬ hpfuh hk'aw g'a chehˇ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo shehˆ g'aˇ baˬ keu ve awˇ g'aˇ chehˇ ve, awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ hui ve G'uiˬsha law le tehꞈ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui nyi ma yeˬ tuˬ loˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yawˇ teˇ maˇ Daˍyeˍlaˆ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha geh chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ. Chi pa taw laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a loꞈ e ve yoˬ. Laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo gaˬ e htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la ve. Oˇ kaˬ lo laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ yawˇ a maˇ cheꞈ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shawˉ gaˬ leh yawˇ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo tawˆ e ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te k'oˆ ve chi, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ ga laˇ ve hk'e le kaꞈ cawˬ ve. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui law a k'o, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ la leh g'a ponˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ha hkui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha hkui laꞈ hk'e le ve teˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ g'a te chehˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ teˇ nyi le le dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ha hkui laꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ ngaˬ hui awˬ chawˇ g'a te ve yoˬ. Yaꞈ sheh Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ nawˬ hui oˇ hk'e taˇ te k'oˆ ve. K'o yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te ve kaꞈ awˬ g'aˇ i la awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi online awˬ hk'oˆ lo, ngaˬ hui WeChat awˬ hk'oˆ lo, Facebook awˬ hk'oˆ lo, ngaˬ hui YouTube awˬ hk'oˆ lo, bon hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a kaˇ-oˬ. Bon yehˬ awˬ maˇ k'ai tuˬ loˍ. Zuhꞈ hpu hk'aw zaꞈ g'aˇ hk'aw chehˇ a kaꞈ, ngaˬ hui connection shaˉ yaˇ cawˬ a k'o, ngaˬ hui g'a ve law. Bon hkawˇ g'a kaˇ chehˇ-oˬ law. Bon yehˬ maˇ k'ai bon hkawˇ g'a kaˇ chehˇ, bon yehˬ maˇ k'ai kaꞈ hkawˇ yehˬ g'a kaˇ chehˇ, bon yehˬ maˇ k'ai kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ laˇ paˍ loˍ ve, maˇ k'ai-o tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ laˇ-oˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi hk'e taˇ te, bon lawˬ hpehꞈ ve awˬ yanˇ k'o bon yehˬ k'ai. Yonˍ ve chaw awˬ moˍ cuˇ geh teˇ geh hpawnˬ hpoˇ chehˇ. Awˬ moˍ hpaˆ ve nuˇ k'o laˇ cheꞈ la k'oˆ ve Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve lehˬ, hk'aˬ kaˬ lo gaˬ kaꞈ bon yehˬ ca leh, Hkriꞈ yaˇ geh awˬ chawˇ g'a te ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ mvuhˇ miˬ g'uiˬ g'a k'ai yaˇ piˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ paˆ ca, Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ paˆ geh chehˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ paˆ geh bon hkawˇ teˇ hpaˍ na daꞈ leh ga daꞈ tuˬ loˍ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2, 42 leh hk'oˆ g'awˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi le le tcuh yaˇ hui maˍ laˇ ve, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ na ve ceˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le le maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve cawˇ a, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ hk'a leh na, teˇ nyi le teˇ geh awˬ chawˇ meuˬ daꞈ ve, awˬ chawˇ meuˬ daꞈ ve k'oˆ laˇ k'o lehˬ, teˇ g'aˇ teˇ yehˬ chehˇ ve maˇ heˆ-oˬ mehˍ. Teˇ geh tiˉ hpawnˬ hpoˆ a ve yoˬ. Nawˬ cawˬ ve caˇ tuˬ yuˬ laˬ, yawˇ cawˬ ve caˇ tuˬ yuˬ laˬ ve teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh teˇ geh hpawnˬ caˇ ve, teˇ geh ha lehˬ te chehˇ ve, hkaoˍmonˇ htaꞈ teˇ geh hk'ehꞈ ve k'oˆ chi teˇ nyi le pawehˇ cawˬ caˇ ve tehꞈ k'oˆ ve le. Teˇ nyi le bon lawˬ ve teˇ geh G'uiˬsha geh bon chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, peuˬ k'o yawˇ yuˬ laˇ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ leh, haˍ ve loˍ ve chaw htaꞈ pehˬ piˇ ve, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve chaw maˇ cawˬ, haˍ ve loˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ chaw chaw awˬ chawˇ te daꞈ ve, Mother Teresa meh ve caˬ buˉ ma lonˉ yawˇ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma taw miˬguiˬ hk'oˆ lo meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ leh haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve chaw cawˬ chehˇ ve le. Cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ pehˬ piˇ, maˇ ga piˇ ve pa taw yoˬ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ k'o cuˇ yiˍ hk'a shuˍ ehˍ k'ai maˇ g'a, hpu shi hk'a shuˍ ehˍ caˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ hk'a shuˍ ehˍ g'a caˇ tuˬ hk'a shuˍ ehˍ g'a veuꞈ tuˬ te g'a ve aˬ htoꞈ ma le. Nawˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ htaꞈ pehˬ piˇ ve, tanˇ piˇ ve, caˍ piˇ ve, hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ ehˍ k'ai g'a ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ chaw chaw meuˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ tuˬ cawˬ k'o pehˬ caˍ daꞈ ve, dawˇ hk'aˇ cawˬ k'o piˇ daꞈ ve, tuꞈ hkanˍ kuiˬ teˇ geh tuꞈ hkanˍ ve, ha lehˬ kuiˬ cawˬ teˇ geh ha lehˬ ve, chi hk'e le te awˬ chawˇ meuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw cawˬ htaˇ, oˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'e ve a nyi leh, shu nyi leh hpehꞈ gaˇ ve paˇ g'uiˬ tawˆ la ve, bon hkawˇ maˇ g'a maˍ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh nyi a kaꞈ, ngaˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ te gaˇ caˇ tehꞈ k'oˆ ve nyi ma cawˬ la ve, chi hk'e ceh cawˬ la tuˬ awˬ pon Hkriꞈ yaˇ chaw chaw awˬ chawˇ muiˬ daꞈ leh ga daꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ k'o teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ awˬ. Nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ ngaˇ g'aˇ te leh g'aw maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ chehˇ leh, awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve awˬ moˍ awˬ cuˇ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ nyi le awˬ chawˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve ha hkui laꞈ hk'e le ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ chaw chaw awˬ chawˇ te daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ chawˇ hk'a dehꞈ te daꞈ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ ngaˬ hui awˬ chawˇ g'a te tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw geh kaꞈ ngaˬ hui awˬ chawˇ g'a te tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ Maꞈhtehˍ liꞈ 28, 19, 20 awˬ hk'aw lo hk'e te leh, nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ maˇ heˆ a ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ a ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chaw, maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ geh k'ai leh, awˬ chawˇ g'a te piˇ tuˬ ve, bon g'a maˍ piˇ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ ve, yawˇ hui htaꞈ teˇ pawˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ shiˍ laˬ leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ te piˇ tuˬ ve awˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw geh ngaˬ hui maˇ caˉ daꞈ k'o, hk'aˬ hk'e te leh shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca yonˍ la tuˬ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te ve tiˉ maˇ peuˬ, Hkriꞈ yaˇ chaw chaw awˬ chawˇ te daꞈ tiˉ maˇ peuˬ. Buiˇshaˆaˉnaˆ yaˇ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ chawˇ te leh yawˇ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ piˇ leh yawˇ hui htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la tuˬ g'a k'awꞈ g'awˬ keu tuˬ ve, oˇ hk'e te htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la ve. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw yaˇ paˍ yaˇ miˇ paw la leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chaw maˇ la ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ leh buiˇshaˆaˉnaˆ chaw lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la leh maˇ la ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ G'uiˬsha leuˉ leh nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a k'oˆ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 10 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, yawˬ hkawˇ chi htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve yawˬ teˇ hpaˍ cawˬ sheˍ. Oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ ca shiˍ laˇ leh yawˬ hkawˇ chi k'o g'a chehˇ tcuh tuˬ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ law tawˇ pa haˉ k'oˆ htaˇ, k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te daꞈ ve daꞈ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ chaw chaw awˬ chawˇ te daꞈ leh ga daꞈ ve kaꞈ daꞈ jaˇ. Leuˉ leh ha hkui shehˆ laꞈ k'o teˇ maˬ hpehꞈ la ve k'oˆ ve hk'e le, maˇ yonˍ sheˍ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ chawˇ te leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la yonˍ la tuˬ, maˇ te maˇ hpehꞈ teˇ nyi le g'a te tuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ sheˍ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ chawˇ muiˬ daꞈ kuiˬ hk'aw teˇ maˬ G'uiˬsha geh awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw chaw awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw htaꞈ kaꞈ awˬ chawˇ te leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ piˇ ve chi ve maˇ te leh maˇ hpehꞈ. Chi hk'e te htaˇ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi leuˉ leh uiˍ la heh la ve awˬ vuiˬ, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ pfuhˇ g'aˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Caˇ caˇ k'o zuhˬ la ve, aˉ caˆ hkeh teˇ ceuˬ le, caˇ caˇ hpeh caˇ hpeh caˇ k'o zuhˬ la ve, maˇ zuhˬ k'o hpeh caˇ le. Nehˉ nehˉ k'o fe la ve, maˇ fe leh yehˇ maˇ g'a k'o teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ nehˉ daꞈ a. Nehˉ nehˉ k'o fe la ve, caˇ caˇ k'o zuhˬ la ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ awˬ chawˇ te ve, Hkriꞈ yaˇ chaw chaw kaꞈ awˬ chawˇ te ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ chawˇ te ve htaꞈ pa taw ha hkui laꞈ hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la ve daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ tuˬ loˍ ve mehˍ. Chi pa taw leh, nawˬ geh lo, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ zuhˬ sheˍ laˇ, maˇ zuhˬ sheˍ k'o caˇ a, maˇ fe sheˍ laˇ, maˇ fe sheˍ k'o nehˉ a. Ngaˬ hui maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ha hkui laꞈ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui teh ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te ve, Hkriꞈ yaˇ chaw chaw awˬ chawˇ te daꞈ ve leh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ chawˇ te leh G'uiˬsha geh shiˍ k'oˍ la piˇ ve chi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui te tuˬ lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh g'a kaˇ peuˬ. Kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ k'o chaw mawˇ loˍ ve awˬ bon, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'o awˬ hpawˇ miˇ ma loˍ ve awˬ bon, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon, awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la ve, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˍ la puiˉ la ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. Hk'a te hk'a dawˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hkawꞈ nyi teˇ nyi leh g'a jehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve hk'e, shinˉ nyi awˬ pon gu hehnˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, shinˉ nyi awˬ pon gu hehnˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a leh gu hehnˇ g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma tcuh huˉ e tuˬ guiˇ toˇ tuˬ dawˇ taˍ ve k'o, tcuh hk'a dehꞈ huˉ hpehꞈ tuˬ, naˍ hk'awˇ mawˬ k'o hk'a dehꞈ huˉ leh, Covid a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ hk'a dehꞈ fanˬ toˇ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, nawˉ po teˇ hpaˍ lawˬ k'aˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh k'ai leh ngaˇ biˇ tuˬ ngaˇ ca tuˬ dawˇ taˍ ve teˇ hpaˍ hk'aw lo hk'a dehꞈ ca caˇ g'aꞈ caˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Kanˉ g'a te ve chaw teˇ hpaˍ k'o g'a daꞈ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ teˇ nyi ma sheh k'ai laˇ sheˍ. Meuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, chehˇ kuiˬ meuˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ, mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh hawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ga piˇ g'a ve hk'e ga piˇ tuˬ ga laˇ leh ngaˬ hui ga piˇ maˇ g'a ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw nawˬ uˉ peunˍ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ-oˬ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Yawˇ geh cuˇ k'ai ve awˬ meꞈ uiˍ ve ngaˬ po suhˍ sheˍ ve, ngaˬ co ha teˇ nyi le luˬ chehˇ ve, ngaˬ k'ai kuiˬ lo yawˇ awˬ pa neˇ chehˇ leh ngaˬ ha lehˬ jaˇ ve, bon uiˍ Jawˇmawˇ awˬ meꞈ uiˍ jaˇ ve, Jawˇmawˇ geh toˇ ve awˬ meꞈ uiˍ ve uiˍ jaˇ ve, Jawˇmawˇ geh toˇ ve awˬ meꞈ uiˍ ve uiˍ jaˇ ve, yawˇ ngaˬ htaꞈ te leh sheh yuˬ hk'awꞈ mvuh lawˬ naˍ htawˇ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ geh toˇ ve awˬ meꞈ uiˍ ve uiˍ jaˇ ve. A g'uiˬ ha cawˬ cawˬ awˬ meꞈ uiˍ ve yawˇ awˬ pa chehˇ taˍ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ leh ngaˬ bon lawˬ hpehꞈ ve, yawˇ geh awˬ g'euˆ baˬ kuiˬ lo ngaˬ chehˇ htaˇ awˬ meꞈ uiˍ jaˇ ve, yawˇ geh chehˇ htaˇ awˬ meꞈ uiˍ jaˇ ve, Jawˇmawˇ geh toˇ ve awˬ meꞈ uiˍ ve uiˍ jaˇ ve, Jawˇmawˇ geh toˇ ve awˬ meꞈ uiˍ ve uiˍ jaˇ ve, yawˇ ngaˬ htaꞈ te leh sheh yuˬ hk'awꞈ mvuh lawˬ naˍ htawˇ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ geh toˇ ve awˬ meꞈ uiˍ ve uiˍ jaˇ ve. Mvuhˇ naw shiˍ yaˇ k'awꞈ k'oˆ yawˇ geh juˇ k'ai htaˇ awˬ meꞈ uiˍ ve, yawˇ awˬ pa ngaˬ maˇ k'awꞈ hpaw k'ai taˍ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ geh chehˇ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ ve, co co yaˇ k'awꞈ k'oˆ awˬ meꞈ uiˍ ve, Jawˇmawˇ geh toˇ ve awˬ meꞈ uiˍ ve uiˍ jaˇ ve, Jawˇmawˇ geh toˇ ve awˬ meꞈ uiˍ ve uiˍ jaˇ ve, yawˇ ngaˬ htaꞈ te leh sheh yuˬ hk'awꞈ mvuh lawˬ naˍ htawˇ maˇ